Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Можгаысь пиялалэсь продукци лэсьтӥсь предприятие выль ужан тӥрлыкен линия усьтӥз. Табере татын ар ӵоже 12 миллион ӟенеликъёс лэсьтозы. Элькунмес котыр ласянь азинтӥсьёс. Туннэ Россия наукалэн нуналаз учёнойёслэн юртазы сӥлы каризы шаерысь тодосчиосты. Бадӟым веме. Аня Кривенколы юрттыны быдэс элькунмы басьтӥськиз. Нылаш витетӥ арзэ ини шер пумиськылӥсь висёнэн нюръяське. Шаерысь удмурт нылпиослэн театр коллективъёссы «Артэ» фестивальлы дасясько. Туэ со Пичи Пурга ёрос лулчеберет юртын ортчоз. Табере радызъя. Можгаысь пиялалэсь продукци лэсьтӥсь предприятие выль ужан тӥрлыкен линия усьтӥз. Табере татын ар ӵоже 12 миллион пала ӟенеликъёс лэсьтозы. Соос кутӥсько парфюмерия удысын. Бадӟым уже предприятилэн аслаз коньдонэз сяна кутэмын вал инвестици уксё но. Оглом 142 миллион манет. Уже кутэм коньдонэз татын ньыль ар куспын берыктыны чаклало. Вераны кулэ, туннэлы предприятилэн продукциез Армение, Белоруссие, Казахстанэ, Молдовае, Германие, Азербайджанэ, Грецие но Грузие кошке. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин пусйиз: элькун дась юрттыны. Предприятие пыремын «Повышение производительности труда и поддержка занятости» федерал программае. Со улсын капчиятонъёс кредитъёсын но, вытъёсын но, займъёсын но чакламын. Ижкарысь Берш архитекторлэн урамаз выль школа пуктон ужъёс кутскизы. Дышетон юрт 1200-лэсь трос нылпилы чакламын. Таӵе ӵектосъя школа элькунамы ӧвӧл на. Со куинь этажъем луоз. Сиськонни, спортзал но дышетскон классъёс сяна юртын кык бассейн чакламын, нош азбараз бадӟым спортплощадка. Туннэ Россия наукалэн нуналаз учёнойёслэн юртазы сӥлы каризы шаерысьтымы вылӥ дышетсконниосысь тодосчиосты. Туэ соос 41 кузя. Ваньзы элькунмылэсь экономика но мерлык удысъёсыз азинтон бордын тыршо. Ӟечкыланоос пӧлын академикъёс, аспирантъёс, кандидатъёс, докторъёс. Кызьы пусйиз дышетонъя министр Светлана Болотникова, наука экономикаез кылдытӥсь луэ. Юнме ӧвӧл, «Тодослык» йӧскалык ӵектос тужгес но валтӥсез. Матысь аръёсы элькунмы научно-образовательный центр кылдытонъя вожвылъяськонэ пыриськоз. Конкурс на научно-образовательные центры будет объявлен с 20-го года. Но, возможно, может быть, мы и в первую пятёрку лидеров не попадём, это будут крупные города. Но шанс у нас есть. Научно-образовательные центры мирового уровня — это центр, который работает на определённый заказ экономики региона и разрабатывает, и продвигает, реализует конкретные проекты. Центр улосвыллэн кулэяськонэзъя пӧртэм ӵектосъёсты улонэ пыӵатонъя ужалоз. Со понна Удмуртиын луонлыкъёс вань: вылӥ дышетсконъёс, наука но предприятиос огазе ужало. Кылсярысь, гурт возёсъя академиысь дышетӥсьёс тодосъя ужъёссэс производствое лэзё. Верано ке, ветеринариын кутӥськись сыворотка сярысь, со кунгож сьӧрысь вайылэмзэ воштӥз. Али сое ужазы куто ини эштосъёс пудо вордонын. Тросгес чабей мед будоз. Вот тӥни со бордын ужаськом, и сое ми адӟытӥськом. И тани соос, кинэ туннэ наградить каро, соос именно та бордын зол-зол ужало. Гурт возёсъя академиын наукае студент вакытысен ик вамышто, озьы ик мукет вузъёсын но. Егит тодосчиос грантъёсъя вожвылъяськонъёсы пырисько. Кылем арын оглом вань вузъёс 6 миллион манет коньдон утӥзы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Муш вордон удыслы кун ласянь юрттэт сётонъя катчектос Кун Кенешысь агропромогетъя, музъем кусыпъёсъя но инкуазез утёнъя ӧриен умоен лыдъямын. Солэн кивалтӥсезлэн Владимир Варламовлэн верамезъя, катчектосэз депутатъёс кутӥзы ке, со мушкасьёслы юрттэт сётонъя программалэн инъетэз луыны быгатоз. Законопроектын удыслэн котыр ласянь ужез чакламын. Со мушкасьёслэн ужзыя мониторинг но, кун юрттэт но, мушъёсты но муш бакчаос котырын улӥсьёсты кышкытлыклэсь утён амалъёс. Вераны кулэ, таӵе кат кулэ шуыса Кун Кенеше вазиськизы асьсэос шаерысь мушкасьёс. Нош со дыре шаерын шыр висён паськыт вӧлмыны быгатоз, верало Роспотребнадзорлэн управленияз. Мийым геморрагическая лихорадка диагноз 637 муртлы пуктэмын, витьсэ йӧнатыны ӧз быгатэ. Удмуртиын берло аръёсы геморрагическая лихорадка шуиськись черъя югдур лэчыт возиське. Лыдпусъёс огъя Россия сярысь вылӥен. Трос висён учыръёс шараськемын Вавож, Дэри, Эгра, Кизнер, Ува, Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Гуртын улӥсьёс ӵемгес черлало кӧс турын дасяку, пу пилылыку но артана ӝутыку. Эмчиос чакласькыны куро: висёнлэсь вакцина ӧвӧл, утиськыны луэ чылкытлыкъя куронъёсты чакласа гинэ. Диспансеризациез одӥг нунал ортчыны луэ. Таӵе ужпум пукто азязы шаерысь вань эмъяськонниос. Ижкарысь кыкетӥ кар поликлиника тазалыклы сӥзем арез бадӟым ужен кутскиз. Татын маммограф басьтӥзы. Табере 3000 пала кышномуртъёс вылӥ ӟечлыко эскерон ортчыны быгатозы. Кыкетӥ кар поликлиникаын маммографсы ноку но ӧй вал. Пропискаязы татчы тупась нылкышноос мукет эмъяськонниосы ветлоно луизы. Нош маммография диспансеризацилэн одӥгез валтӥсь люкетэз луэ. Уго та эмтӥрлык ракез кутсконэз шараяны юрттэ. Соку 95 процентаз учыръёсы кышномуртлы юрттыны луэ на. Ватсалом на, вуись кӧснунал диспансеризация огъя нуналэ ялэмын. Улӥсьёсты ӧтё улон интызъя поликлиникаосы. Соос кӧснуналэ 8-ысен 14 часозь ужалозы. Нош вир басьтӥсь станциысь интыысь интые ветлӥсь бригада ужалоз ёросъёсын. Толшоре соос 280 литр вир люкамын вал, иворто тазалыкез утёнъя министерствоын. Шаерын улӥсьёс шуг югдуре шедем но вирлы кулэяськись адямиослы тулыспал ӵоже но юрттыны быгатозы. Бригада ужалоз Сарапулын, Вавожын, Сюмсиын, Кезын. Эмчиослэн ужан радлыкенызы тодматскыны быгатӥськоды экранъёс вылын сётэм ивортонысь. Бадӟым веме. Аня Кривенколы юрттыны быдэс элькунмы басьтӥськиз. Ижкарысь 8 аресъем нылаш витетӥ арзэ ини шер пумиськылӥсь висёнэн нюръяське. Фокальной эпилепсия йырвизез быдтэ. Секыт висёнзэ Анялэсь Германиын эмъяло. Ваньзэ вылзэ 19 сюрс евро кулэ. Нырысетӥ курслы коньдон люкаськиз ини. Туннэ нуналлы уг тырмы на 413 сюрс манет. Та нуналъёсы «Мынам Удмуртие» радиоын нылашлы юрттон вылысь марафон ортчиз. 30 сюрс манет люканы луиз. Коньдон утчаса, Аня Кривенколэн анай-атаез пӧртэм амалъёсты шедьтыны тыршо. Нылашлэн бурмыны луонлыкъёсыз вань, но со понна быдэ вуытозяз туж дуно препаратъёсын эмъяськоно. Нош соос асьме кунамы ӧвӧл. Кривенкоослэн бадӟым семьязы, Анялэн вань агаез но эшшо кык сузэръёсыз, соос куинь эгызоос. Ваньзы туж сюлмасько, но уг возьмато, семьязы кин ке но секыт висе шуыса. Так жить в постоянном страхе, это тоже, мне кажется, неправильно. И ребёнок это чувствует, она очень эмоционально чувствует нас. И она всегда спрашивает: «Мама, ты там переживаешь, мама, почему ты грустная, мама, почему у тебя там слёзки на глазах?» И этого нельзя ей вообще показывать. Поэтому мы же стараемся в нашей семье всегда быть на позитиве, и мы как-то не делаем акцент на то, что она там больной ребёнок. Попрошу я тишины в зале. Сейчас будет лекция. Коротенько. Аня Кривенколы юрттӥськыны мылкыд каризы Ижкарысь «Птица» театрысь сӧсыр нылпиос. Вуись арнянуналэ соос «Алиса в стране чудес» нимо выль спектакльзэс возьматозы. Вань люкам коньдонзэс Анялы сётозы. Аспӧртэм артистъёс вить ар ӵоже вить спектакль дасязы. Режиссёрзылэн Светлана Шанскаялэн верамезъя, та дыр ӵоже нылпиос зол воштӥськизы. Табере азьвыл быгатымтэзэ но лэсьто ни, сӧсыр луисьтэм геройёсты но возьматыны тыршо. Мыным потэ, что та спектакле одно ик лыктоно, потому что туж интересный. Со не только тон мукет нылпиосты адӟиськод, и ачид но как-то обогащаешься, потому что ещё улэм потыны кутске со нылпиос шоры учкыса. И та спектакль весян мар али уксёз мыно Анна Кривенколы, солы юрттӥськыны. 12-тӥ тулыспалэ Аня атаеныз ӵош Германие вырӟозы. Кошкытозязы 413 сюрс манет коньдон люкано на. Кытчы коньдонэз келяны луэ, учконо ӟеч уж лэсьтонъя «Эра милосердия» фондлэн сайтысьтыз. Коньдон келяку одно гожтоно Анялы шуыса. Светлана Добрякова, Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь удмурт нылпиослэн театр коллективъёссы «Артэ» фестивальлы дасясько. Арлы быдэ Собран гуртын ортчылӥз ке, туэ сцена воштӥськиз. Нылъёс но пиос Пичи Пурга ёрос лулчеберет юртын быгатонлыкъёссэс возьматозы. Малы таӵе воштӥськон? Кӧня дыр ӵоже кутоно куриськонъёсты но кыӵе нуналэз ортчоз фестиваль? Вань та юанъёслы валэктонъёс таяз адӟытонамы. Пыдкукъёсме, катаосме адӟизы ни, эшъёсы, кылзэ сиктӥзы ни. Брангуртысь клубын ӵаш поттыса дасясько. Туэ «Артэ» фестивале покчиос пыриськозы. Тон доры ке уг яра, пилем вылэ ке тон ӝут вал. Уг быгатӥськы. Нош ик паменскиськод, ми полке ӧй ни ветлы. Ой, кыӵе вераське со шундыен. Кошмар. «Артэ» фестивальлэн кичӧлтӥсез но радъясез Ольга Токтарева. Нырысьсэ ужрад вить ар талэсь азьло ортчиз. Клубын ужаны кутскыкуз, таӵе ик фестиваль Быгиын ортчыто, пе, вал, но собере та уж чусомиз. Нылпи коллективъёс асьсэ пуртыязы пӧзьыны кутскизы. Нимы мынам тодмо бере ини, кураськыны капчигес луиз. Кураськыны капчигес луиз. И мыным юрттӥз организация Кастрена, фонд Кастрена Финляндиысь. Кык ар подряд соос мыным юрттӥзы коньдонэн, мон проект гожтӥ. Нырысетӥ фестивале 10-лэсь ятыр коллективъёс пыриськизы, нош миым ортчытэмаз 21. «Артэ» фестивалез табере возьмало. Со ог-оген пумиськон, быгатэмдэ возьматон, дышетскон площадкалы пӧрмиз. Фестиваль удмурт коллективъёслы гинэ чакламын. Ольга Токтарева пусъе: удмурт коллективъёсты ӟуч йӧсыныз ӵош пуктыны уг яра, со нылпиослэсь мылкыдзэс гинэ куашкатоз, уго луонлыкъёс пӧртэмесь. Фестивале пыриськом. Перва кышкыт, потому что тон уд валаськы на, мар луоз, и может ошибка луыны, и сыӵе кышкыт, а сэре ку сцена вылэ потӥськод ке, без ошибок кариськод ке, со расслабление вал, всё. Чебер кошким, улыбаемся! Туэ фестиваль Брангуртын уз, Пичи Пургаысь лулчеберет юртын ортчоз. Туж калык трос люкаське, клубмы пичи луиз ни со фестивальлы. Ми малпам в качестве эксперимента ортчытыны туэ Пичи Пурга сцена вылын. Мон куректӥсько, малы ке шуоно, отын клуб бадӟым, сцена бадӟым, и та пичи нылпиосы, а в основном таӵе нылпиос лыкто, коллективъёс, соослы отын кезьыт луоз кадь потэ мыным, кышкыт кадь луоз кадь потэ. Ӧз кельшы ке бадӟым сцена вылын, Брангуртэ берытском, буйгатэ ассэ Ольга Токтарева. Туэ фестивале куриськонъёсты кудо 1-тӥ южтолэзёзь. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын егитъёслы чаклам калык творчествоя «Тангыра» фестиваль ортчытыны чакламын. Со сярысь журналистъёслы элькунысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы этно-пресс-клублэн пумиськоназ ивортӥзы. Ужрадлэн ужпумез — йӧскалык крезьгурез рок, рэп, поп амалъя быдэстӥсь егитъёсты огазеян но быгатонлыкъёссэс усьтыны площадка кылдытон. Чакланъёсъя, фестиваль open-air амалъя радъяськоз, но удмурт егитъёслы гинэ чакламын уз лу, пыриськыны ӵектозы пӧртэм калык выжыысь егитъёслы. Спорт сярысь. Калык куспо паралимпий комитет Россилэсь паралимпий комитетлэсь калык куспо ӵошатсконъёсы пыриськыны лэзись эрикрадъёссэ берыктон сярысь пуктэт юнматӥз. Сыӵе ужкагаз куинь ар талэсь азьло юнматэмын вал. Соку спортсменъёсты допингъёсты куто шуыса янгыше уськытӥзы. 16-тӥ тулыспалэ Канадаын куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн чемпионатэз кутске, но отчы спортсменъёсты уг шедё на. Бадӟым осконъёс кайта паралимпий шудонъёслы. Паралимпийский комитетэз восстановить карозы полностью только 15 марта. И получается то, что ми чемпионат мира ӧй мынӥське, а хотя тоже туж малпаськом вал то, что туннэ нуналысен ик ваньмыз умой луоз, восстановить карозы, ми чемпионат мира мыном. К сожалению, только 15 марта сойзы полностью восстановить карозы. Тыметъёс вылэ потонлэсь возиськоно, ивортэ МЧС. Ӧнерчиос Ижкар, Вотка, Камбарка но Пудэм тыметъёсысь вуэз лэзьыны кутскизы. Таӵе ужъёс мыныку йӧ вылэ потон адямилэн улонэзлы кышкытлык вае, пусъё спасательёс. Уго йӧ пилиськыны, ву пукон интыос кылдыны быгатозы. Ватсалом на, тулыс вуэмлэсь азьло тыметъёсысь вуэз арлы быдэ кулэсто. Та ужлы луыса тудву капчиенгес кошке. Шуныт луоз но лымы усёз, шуо синоптикъёс шутэтскон нуналъёсы куазь сярысь. Кӧснуналэ термометръёс 4-9 градус кезьыт возьматозы. Арняе потон уе шаертӥмы лымыез вайись фронт ортчоз. Солы луыса кӧня ке пелляськоз, сюресъёс вылын лымы пуктэмъёс кылдозы. Нош нуназезэ эшшо но шунытгес кариськоз, термометръёс 1-6 градус кезьыт возьматозы. Та выллем куазь возиськоз арня кутсконын но. Туннэ понна ваньмыз. Иворъёсын но озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс СПб ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.